Seigneur Jésus, en ce samedi saint, nous entrons dans le mystère du silence. Hier, nous avons contemplé ta croix. Aujourd'hui, le monde semble suspendu. Les clameurs se sont tues, les foules se sont dispersées, les disciples sont enfermés dans la peur, et ton corps repose au tombeau. C'est un jour sans éclat, un jour sans parole apparente, un jour où tout semble arrêté. Et pourtant, dans ce silence, quelque chose de plus grand que nous se prépare. Quelque chose que nul œil humain ne peut encore pleinement voir, mais que la foi commence à pressentir. Seigneur, ce silence du tombeau rejoint toutes les heures silencieuses de nos vies. Il rejoint les moments où nous ne comprenons plus, où la prière paraît vide, où les réponses n'arrivent pas, où le ciel semble fermé, où l'espérance vacille. Il rejoint les jours où nous avançons sans lumière, où nous portons un deuil, une attente, une blessure profonde, un combat intérieur que personne ne voit. Le samedi saint est le jour de tous ceux qui restent entre la promesse et son accomplissement, entre la douleur et la consolation, entre la nuit et l'aube. Nous te cherchons, Seigneur, et nous ne te voyons pas encore dans la gloire. Nous te croyons présent, mais caché. Nous te savons vivant dans le mystère de ton amour, mais nos yeux sont encore tournés vers la pierre fermée, vers le tombeau gardé, vers l'absence apparente. Apprends-nous à habiter ce temps sans fuir. Apprends-nous à demeurer fidèles quand il n'y a ni signe éclatant, ni consolation sensible, ni réponse immédiate. Apprends-nous à croire que ton silence n'est pas ton absence, que ton repos au tombeau n'est pas une défaite, que ton immobilité apparente cache une œuvre profonde et invisible. En ce jour, nous pensons à tous ceux qui vivent un samedi saint intérieur. Ceux dont la foi est éprouvée. Ceux qui n'arrivent plus à prier. Ceux qui ont perdu quelqu'un et dont le cœur reste comme enseveli sous la pierre du deuil. Ceux qui attendent une guérison, une réconciliation, une issue, une lumière, et qui ne voient encore rien venir. Ceux qui se sentent enfermés dans une nuit de doute, de solitude, de souffrance ou de lassitude. Seigneur, rejoins-les dans ce lieu secret. Toi qui as connu le tombeau, habite leurs tombeaux intérieurs. Toi qui as traversé la nuit, visite leurs obscurités. Nous te prions pour apprendre la patience de la foi. Nous vivons souvent dans l'impatience, voulant tout comprendre, tout résoudre, tout maîtriser. Mais le samedi saint nous enseigne une autre manière de vivre, celle de l'attente confiée. Celle du cœur qui ne possède pas encore la lumière, mais qui choisit de rester ouvert à Dieu. Celle de l'âme qui ne voit pas encore l'issue, mais qui refuse de désespérer. Celle de l'Église qui veille en silence, sachant que le Père n'abandonne jamais son Fils, et quand ton Fils, il n'abandonne jamais ses enfants. Seigneur Jésus, enseveli au tombeau, nous déposons auprès de toi tout ce qui, dans nos vies, semble mort ou immobile. Nos espérances déçues. Nos projets brisés. Nos relations abîmées. Nos fidélités fragiles. Nos prières sans réponse. Nos fatigues profondes. Nos peurs de l'avenir. Nos blessures anciennes. Nos péchés regrettés. Tout ce qui pèse comme une pierre sur notre cœur, nous le déposons devant toi. Nous n'avons pas la force de tout porter seuls. Nous n'avons pas toujours les mots pour exprimer ce que nous ressentons. Mais nous croyons que dans ce silence habité par Dieu, rien n'est perdu de ce que nous te remettons. Fais de nous, Seigneur, des hommes et des femmes capables de veiller. Non pas dans l'agitation, non pas dans une recherche fébrile de signes, mais dans une disponibilité intérieure. Apprends-nous le recueillement. Apprends-nous le silence qui écoute. Apprends-nous la fidélité cachée. Que ce samedi saint purifie notre foi trop pressée, notre espérance trop fragile, notre amour trop conditionné par les résultats visibles. Qu'il fasse en nous un espace où tu pourras venir renouveler toutes choses à ton heure. Avec Marie, qui garde tout dans son cœur, nous restons en attente. Elle ne voit pas encore l'aube de Pâques, mais elle demeure fidèle. Elle ne comprend pas tout, mais elle consent à espérer. Elle ne possède pas encore la joie de la résurrection, mais elle ne quitte pas la confiance. Donne-nous, Seigneur, quelque chose de cette fidélité paisible. Quand tout semble se taire, quand nous demeure au moins cette petite flamme que rien ne peut entièrement éteindre, la certitude que l'amour de Dieu travaille même dans la nuit. En ce grand silence du samedi saint, nous ne voulons pas fuir vers des paroles faciles. Nous acceptons de nous tenir là, devant le mystère. Nous acceptons d'attendre avec l'Église, avec les saints, avec les pauvres, avec tous ceux qui espèrent encore contre toute espérance. Et nous te demandons une seule grâce, celle de rester près de toi, même au tombeau, jusqu'à ce que ta lumière vienne visiter nos ténèbres. Amen. Seigneur Jésus, en ce samedi saint, l'Église contemple ton mystère jusque dans l'abîme. Ton corps repose au tombeau,
mais ton âme sainte descend aux profondeurs de la mort pour rejoindre ceux qui attendaient la délivrance. Tu vas chercher Adam, Ève, les justes, les pauvres, les humbles, tous ceux qui espéraient le salut sans pouvoir encore le voir. Tu descends là où l'homme ne peut se sauver lui-même. Tu pénètres jusqu'aux lieux les plus obscurs de notre condition, afin que rien ne demeure hors de la portée de ta lumière. Quelle consolation pour nous, Seigneur, de savoir que tu n'as pas seulement traversé la souffrance visible, mais que tu es aussi entré dans les profondeurs de la nuit humaine. Il n'existe pas d'abîme où tu ne puisses descendre. Il n'existe pas de captivité si profonde que ton amour ne puisse l'atteindre. Il n'existe pas d'enfermement si ancien, si secret ou si douloureux qu'il échappe à ta puissance de libération. Tu es le Sauveur qui rejoint l'homme jusque dans ses enfers intérieurs, jusque dans ses souvenirs les plus blessés, ses peurs les plus enfouies, ses solitudes les plus lourdes, ses fautes les plus accablantes, ses désespoirs les plus silencieux. Seigneur, nous croyons que ta descente dans le séjour des morts n'est pas une défaite de plus, mais le commencement caché de la victoire. Là où semblait régner l'irrévocable, tu fais entendre ta voix. Là où la mort croyait garder son empire, tu entres comme le Seigneur de la vie. Là où tant d'hommes pensaient que tout était terminé, tu ouvres un passage. Ton amour ne se contente pas de visiter la souffrance, il la traverse pour la transformer. Ton amour ne contourne pas les ténèbres, il les pénètre pour y faire naître la lumière. Nous te prions aujourd'hui pour tous ceux qui vivent dans des profondeurs intérieures dont ils ne voient pas l'issue. Pour ceux qui connaissent l'angoisse, la dépression, l'épuisement, le sentiment d'échec, la honte, la culpabilité, la peur de vivre ou la peur de mourir. Pour ceux qui se sentent enfermés dans des dépendances, dans des blessures familiales, dans des traumatismes anciens, dans des habitudes de péché qu'ils n'arrivent plus à vaincre. Descends, Seigneur, dans ces enfers personnels. Va chercher tes enfants là où ils se croient perdus. Appelle-les par leur nom. Brise les verrous. Fais jaillir un chemin là où tout semblait fermé. Nous te confions aussi l'humanité entière, avec ses profondeurs de violence, d'injustice, de corruption et de désespoir. Descends dans les lieux où la dignité humaine est écrasée, dans les prisons du corps et de l'âme, dans les camps de haine, dans les consciences blessées par le mensonge, dans les peuples marqués par la guerre, dans les villes traversées par la peur, dans les familles détruites par l'absence d'amour. Va, Seigneur, jusqu'aux racines du mal. Là où l'homme a semé la mort, fais lever les germes d'une vie nouvelle. Là où les cœurs sont durcis, fais jaillir la source de la compassion. Là où l'histoire semble enfermée dans ses répétitions de violence, ouvre un avenir de réconciliation. Tu es, Seigneur, le libérateur des captifs. Mais ta manière de libérer nous étonne, tu ne viens pas avec les armes de la puissance humaine, tu n'imposes pas la victoire par la force. Tu descends dans la faiblesse, dans le dépouillement, dans l'humilité absolue. Tu vas en te donnant. Tu triomphes en aimant jusqu'au bout. Tu renverses l'empire de la mort non par éclat extérieur, mais par la fidélité invincible de ton amour. Apprends-nous cette sagesse de la croix. Apprends-nous que les vraies victoires sont souvent cachées, discrètes, enfouies. Apprends-nous à croire que le pardon est plus fort que la vengeance, que la vérité est plus forte que le mensonge, que la patience est plus féconde que la brutalité, que l'amour est plus durable que la haine. En ce jour, nous te remettons toutes les zones d'ombre de notre vie. Les lieux où nous n'osons pas te laisser entrer. Les souvenirs douloureux que nous tenons fermés. Les blessures que nous avons dissimulées derrière des apparences solides. Les colères secrètes, les tristesses sans parole, les hontes anciennes, les fautes que nous n'arrivons pas à croire pardonnables. Descends, Seigneur, dans ces profondeurs. Que ta présence y apporte non pas une condamnation supplémentaire, mais la vérité qui guérit, la lumière qui apaise, la miséricorde qui relève. Fais-nous comprendre qu'aucune obscurité n'est trop dense pour toi. Nous te prions aussi pour les défunts, particulièrement ceux qui ont quitté ce monde dans l'épreuve, la solitude ou le trouble. Toi qui as franchi les portes de la mort, reçois-les dans ta paix. Que ta descente dans l'abîme soit pour eux lumière, délivrance et repos. Et soutiens ceux qui restent, ceux qui pleurent, ceux qui cherchent encore un sens à l'absence. Que le mystère de ce samedi saint les aide à croire que la mort n'a pas le dernier mot lorsque tu es là. Seigneur Jésus, fais-nous entrer dans cette espérance profonde, il n'existe aucun lieu perdu pour toi. Même dans les profondeurs, tu demeures Seigneur. Même dans l'abîme, ta main peut rejoindre. Même là où nous ne trouvons plus d'issue, ton passage est possible. Donne-nous de te confier nos ténèbres sans peur. Donne-nous d'attendre ton œuvre cachée. Donne-nous de croire que déjà, au cœur du tombeau, la victoire est en train de naître. Amen. Sainte Mère de Dieu, Vierge du Samedi Saint,
En ce jour où l'Église semble retenir son souffle, nous nous tournons vers toi. Hier, tu étais debout au pied de la croix, transpercé dans ton cœur de mère, offrant en silence au Père le Fils que tu avais reçu de lui. Aujourd'hui, dans le grand silence du tombeau, tu demeures encore dans la foi. Tout semble obscur, tout semble suspendu, tout semble blessé, et pourtant tu continues de croire. Tu portes dans ton cœur une espérance que rien ne peut totalement éteindre, parce qu'elle repose non sur les apparences, mais sur la fidélité de Dieu. Marie, apprends-nous à veiller. Nous ne savons pas toujours attendre. Nous voulons des réponses rapides, des signes évidents, des certitudes sensibles. Quand le temps s'allonge, notre courage faiblit. Quand l'épreuve dure, notre confiance s'effrite. Quand Dieu garde le silence, notre prière devient hésitante. Mais toi, tu demeures. Tu ne forces pas le mystère, tu ne réclames pas d'explication, tu ne t'abandonnes pas au désespoir. Tu gardes tout dans ton cœur. Tu habites la nuit avec une foi pure. Enseigne-nous cette fidélité silencieuse. Nous te confions ceux qui, aujourd'hui, veillent dans les larmes. Les mères et les pères qui prient pour un enfant éloigné, blessé ou perdu. Les époux qui attendent une réconciliation. Les familles qui traversent une longue maladie. Les personnes qui veillent un proche mourant. Les croyants qui persévèrent dans une prière sans consolation. Les serviteurs fatigués qui continuent d'aimer sans voir les fruits de leur engagement. Les âmes qui portent une promesse de Dieu sans en voir encore l'accomplissement. Marie, mère de patience, accompagne-les. Qu'ils apprennent auprès de toi que l'attente offerte à Dieu n'est jamais stérile. Mère très sainte, tu sais ce que signifie rester présente quand tout semble effondré. Beaucoup, devant la souffrance, se dispersent, s'agitent, se ferment ou fuient. Toi, tu restes. Tu es là, simplement, pleinement, fidèlement. Obtiens-nous cette grâce de la présence. Apprends-nous à rester auprès de ceux qui souffrent sans chercher toujours à parler. Apprends-nous à porter avec délicatesse les peines des autres. Apprends-nous à compatir sans curiosité, à servir sans nous imposer, à consoler sans banaliser la douleur. Que notre présence auprès des blessés reflète quelque chose de ta tendresse maternelle. Nous te demandons aussi de veiller sur l'Église en ce jour. Qu'elle apprenne de toi le silence qui adore, le recueillement qui espère, la pauvreté qui attend tout de Dieu. Préserve-la de l'agitation inutile, du bruit intérieur, de l'impatience spirituelle. Qu'elle sache habiter le mystère avec respect. Qu'elle sache porter le monde dans la prière même lorsque les fruits ne sont pas visibles. Qu'elle sache demeurer fidèle à son Seigneur dans les jours de gloire comme dans les jours d'épreuve. Marie, mère de l'Église, garde-la près du tombeau dans la foi, afin qu'elle soit prête à accueillir la joie pascale. Avec toi, nous voulons aussi présenter au Seigneur nos propres attentes. Il y a en nous des appels qui tardent à prendre forme, des blessures qui n'ont pas encore guéri, des chemins qui restent obscurs, des prières qui semblent sans réponse, des désirs profonds que nous ne savons plus comment porter. Nous te les confions, Marie. Toi qui as attendu dans la foi, aide-nous à attendre sans nous endurcir. Toi qui as cru contre toute apparence, aide-nous à ne pas réduire Dieu à ce que nous voyons. Toi qui as gardé l'espérance dans la nuit, aide-nous à croire que le Seigneur agit déjà, même dans ce qui paraît immobile. Marie, mère du silence, garde notre cœur de la dispersion. En ce monde saturé de bruit, d'images, de paroles et de réactions immédiates, apprends-nous la profondeur intérieure. Fais-nous aimer les espaces où Dieu parle sans fracas. Donne-nous le goût de la prière cachée, de l'écoute, de la méditation de la parole, de la présence simple devant le mystère. Que notre foi ne soit pas seulement émotion ou activité, mais enracinement, disponibilité, persévérance. Que nous apprenions, à ton école, que le silence habité par Dieu prépare souvent les plus grands accomplissements. Nous te prions spécialement pour ceux dont l'espérance vacille. Pour ceux qui ont tant demandé sans comprendre. Pour ceux qui sont fatigués de croire. Pour ceux qui n'osent plus attendre quelque chose de bon. Pour ceux qui ont été blessés par la vie, par les autres, parfois même par l'Église. Entoure-les de ta tendresse. Garde en eux une petite flamme. Même si elle n'est plus qu'une braise fragile, protège-la du vent du découragement. Porte pour eux, avec eux, cette espérance qu'ils ne savent plus porter seuls. Sainte Marie, en ce samedi saint, nous restons près de toi. Apprends-nous le courage doux, la patience forte, l'espérance humble. Fais de nous des veilleurs qui ne s'épuisent pas dans l'impatience, mais qui s'offrent à Dieu dans la confiance. Et lorsque viendra l'heure où la lumière de Pâques se lèvera, donne-nous de l'accueillir avec un cœur préparé, purifié par le silence, agrandi par l'attente, fortifié par la foi. Amen.
Seigneur notre Dieu. Le samedi saint nous tient au seuil du plus grand renversement. Nous sommes encore dans le silence, encore dans l'attente, encore devant le tombeau fermé. Et pourtant, déjà, une espérance secrète traverse la nuit. Le monde ne la voit pas encore, les disciples ne la comprennent pas encore, la pierre n'est pas encore roulée, mais ton œuvre est en marche. Le grain tombé en terre n'est pas resté stérile. Le bois de la croix n'a pas porté la mort en vain. Ton amour, descendu jusqu'à l'extrême, prépare déjà la victoire de la vie. Seigneur, donne-nous de vivre cette espérance cachée. Elle ne nie pas la gravité du monde. Elle ne ferme pas les yeux sur les blessures, les épreuves, les injustices, les tombeaux encore présents dans notre histoire. Elle ose simplement croire que ton amour travaille plus profondément que le mal, plus durablement que la violence, plus silencieusement mais plus puissamment que toutes les forces de destruction. Donne-nous cette foi pascale avant même l'heure de l'Alléluia, cette confiance qui demeure debout quand rien n'est encore visible. Nous te remettons tout ce qui, dans notre vie, attend résurrection. Les relations blessées qui peuvent encore guérir. Les fidélités refroidies qui peuvent encore se raviver. Les vocations oubliées qui peuvent encore renaître. Les communautés fatiguées qui peuvent encore retrouver l'élan. Les consciences alourdies qui peuvent encore être relevées. Les âmes fermées qui peuvent encore s'ouvrir. Les terres sèches de notre cœur qui peuvent encore recevoir la pluie de ta grâce. Seigneur, souffle sur ces lieux d'attente. Que rien de ce que nous te remettons ne soit soustrait à ta puissance de renouvellement. Fais de nous des croyants capables d'attendre l'aube. Non des croyants pressés qui voudraient sauter la nuit, mais des disciples fidèles qui consentent à traverser le mystère avec toi. Apprends-nous que la résurrection ne supprime pas la croix, mais qu'elle en révèle le fruit. Apprends-nous que l'espérance chrétienne n'est pas une échappée hors du réel, mais une transformation du réel par ta vie divine. Apprends-nous à reconnaître, dès maintenant, les premiers signes de ta victoire, un pardon donné, une conscience réveillée, une paix retrouvée, une fidélité maintenue, une main tendue, une vérité accueillie, une personne relevée. Ce sont déjà des pierres roulées loin des tombeaux. Nous te prions pour ton peuple tout entier, qui s'apprête à entrer dans la joie de Pâques. Prépare les catéchumènes qui vont recevoir les sacrements. Ravive la foi des baptisés. Réveille les cœurs endormis. Rassemble les dispersés. Réconcilie ceux qui sont divisés. Fais entrer dans la lumière de ta résurrection tous ceux qui cherchent un sens à leur existence, tous ceux qui ont faim d'une espérance qui ne trompe pas, tous ceux qui vivent à la lisière de la foi et n'osent pas encore faire un pas vers toi. Que la nuit de Pâques soit pour beaucoup une nuit de passage, de guérison, de recommencement. Nous te prions aussi pour notre monde, si souvent marqué par les signes de mort. Que la puissance de ta résurrection prépare déjà des chemins de paix là où la guerre domine, des chemins de justice là où les pauvres sont écrasés, des chemins de vérité là où le mensonge règne, des chemins de vie là où la culture du rejet et de l'indifférence blesse les plus fragiles. Fais de ton Église un peuple pascal, non pas triomphant selon le monde, mais humblement audacieux, pauvre et rayonnant, blessé parfois mais porteur d'une espérance invincible. Seigneur, nous savons que chacun de nous porte aussi en lui des pierres à rouler, des tombeaux à ouvrir, des lieux à laisser visiter par ta lumière. Donne-nous le courage d'ouvrir ce qui est fermé, de remettre entre tes mains ce que nous croyions irrémédiablement perdu, de croire encore là où nous avions cessé d'espérer. Que le samedi saint ne soit pas seulement un jour du calendrier liturgique, mais une école intérieure. Qu'il nous apprenne la patience, la veille, l'offrande, le silence, la foi nue, l'espérance cachée. Qu'il fasse de nous des hommes et des femmes disponibles à l'inattendu de Dieu. Et quand l'heure viendra, Seigneur, que nous puissions accueillir la lumière pascale avec un cœur véritablement converti. Que notre joie ne soit pas superficielle, mais jaillie du passage par la nuit. Que notre allégresse ne soit pas oubli du monde blessé, mais engagement renouvelé à y porter la vie. Que notre chant de victoire ne soit pas orgueil, mais action de grâce. Et que la résurrection de ton Fils fasse de nous des témoins de ta fidélité, des témoins de ta miséricorde, des témoins de ta puissance de vie. Nous attendons dans le silence, Seigneur. Nous veillons dans la foi. Nous espérons contre toute apparence. Et déjà, dans le secret, nous te rendons grâce. Pour la lumière que rien ne pourra éteindre. Amen.